والسلام على حبيبنا محمد قائد الدعاة الصادقين وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. درس ما إيروج سورة القيامة آية 26 وحتى داوية بإذن الله. تفسير كشاف. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. بله خدای تعالی جل جلاله كتاب خدا از من فرمان دکی بحثا حالتکی مرنه دکی اجا کام بکرمانجیا و آیت پیروز بیجن خدای تعالی چه فرمان دکی بین نخیر كلا نخير إذا بلغت التراقية شد ما رح بجهيجي أستي قركي تراقي وقيل إيه معلوم شنت معناه قيل ده معنى هنا الله أعلم مشهور لمعنى كيجي أو وجه هيلا أو إنسان يعني إسارة دنيا السد آخرته جري بلى كلا ردعة ردعة يكو شدن يكو اختياريات دنيا اختياريات دنيا السد آخرته كل خدت بيجي أولي ما نعبدن رابسة إجد بيتشي دبي وقيلة تيقولتن ياش طرف ملائكة با ياش طرف خلقين كو خلقين مالاوي إنساني كو أم بنت دمري دمري برمرنية جي تيقولتن من را تيقولتن من را كاكي هيا كو درمانة كي جيرة ببيني وشفاء بدي ووي صاهو أم بنت جوي مرني خلاص بكي لبلي وظن أنه الفراق أوي أويجي يعني يكو البرمنيجي ويقين كر كو إيدي دما تشويني ودما بقتاندني هاد الفراق دما بقتاندني هاد والتفت الساق بالساق أبجي كناية أبجي معناه شاقين ويلهف بهاتن بادان يعني كوبيوكو النكاري بلغطي هل چند تصويري هنا ساق بمعنى لينجي ساق أبيجي هي إنسان وقتا كروحش بدني درد كذا عولي الشفاء درتو بزود عولي شو كذا درد كذا نوا شوف أو بدني هالدقري جبوك وهي بدني هالدقري أول بلي قال جوني بيت أسوي كذا راس بلي إلى ربك يومئذ المساق ها ويروجي آجوتنا وام مساق يعني سوقه نظري مية روج آجوتنا وان وبرب خدای تببه إلى ربك يوم مرني چوندن ببال خدای آجوتنا وان وبر خدای تببه بله فلا صدق ولا صلى ونباوري آني نجن مشكر ولكن كذب وتولى بل كوي خدا و پیغمبری وی پیغمبر و کتاب و خدا شاندی دروان و بر خوا ایمان و گراند بر خوش قنجی و گراند بر خوش اعمال صالح تذیب و گراند ثم ذهب الى اهله يتمطى بشرب بقرتي وبفرس وتكبري وبداب آبيتين شو جم هوالي خوا اهلي خوا آل جرين خوا أولى لك فأولى أولى لك يعني قرأك كبرليك قرأ بقرأتي يعني أولى لك فأولى چندان هنك معنى كي ترجيح كده يا سيدة أو نقلك طيبيج عالمك بك يعملوا دي بيجن أولى لك فأولى يعني بيجا بيجا أي بي باور أو جيرتي بوتين عذاب لسر عذاب لايق جبوتا. Malûm ew ewla mana nêzîkbûnê em bêxin tê de em ê mêzênin ke ku em me dest bi ewê kir tefsîrê kir em li wê dê gotinekî tîbî heye em li wê dê neqil bikin em ê bixwînin. Ewla leke fe ewla lê meşhûr ev e. Yanî ezab li ser ezabê layiq e ji bo te. Yanî el-weylu ewla leke fe ewla. El-weylu ewla leke yanî em bi mubtedakî muqedder e mubteda. El-weylu ewla leke fe ewla. El-ezabu ewla leke fe ewla. Di vê seyda kelîme dibê şerteyayî. Mana qurbê î mana bide seydayê me. Ve lamu lama leke litebyînî ey weliyeke ma tekrehû. Yanî ewlad kê îsm û fiil a? Ew têxê mana qurbê Allahu alem an î werê. Belê em ê werin. Em ê mêzin. Belê ey bêbawer dîsa jî ezab li ser ezabê layiq e ji bo te. Me got ewla leke fe ewla eyehsebul insanu en yutreke suda. Ma ji însan weye ku dê ew ê bêfeyde newe beredayî Baş ê bê başî boş ê bête hiştin û bête terkkirin û ê pê neyê eleqedarkirin û ê neyê hîsab û ezabkirin ma ma ji însan weye ku ev ê ev tiştê hay bibin. Eyehsebul insanu en yutreke sudan qey qey elem yeku nutfeten min meniyyin yumna elem yeku nutfeten min meniyyin yumna ma ew ne ji dilopek ava meniyê ya ku di ma zarokê de dihat rêhtin, çêbûye, hatiye xuliqandin. Elem yeku min nutfet menî Summe kane eleqeten fexeleqe fesewa Xweda Teala Cela ca dîsa tînê bîra însanî bê ka tu ji çi hatî çêbûyî, tu çawa çêbûyî, Xweda Teala te çawa xuliqandiye, ew bûye parçeyek xwîna stûr, vêca Xweda Celle Celaluhu ew çêkir, durist kir û şikl û awa daye wî însanî, daye însên. Yanî di vir de Seyda min xeyrê hemde Xaliq dibê kî ey însan tu texmîn dikî tu başî boş pê hiştinî ew Xaliqê ku ji wê damla avê ew damla avê ev ya pir tiştekî mucîzetulbeyanekî wisa ye tabî kî îro keşf heye her kes dibîne dizane wayrî ye hema Di wî zemanê ku wexta evê wehyê nazil bûye ku însan ji damla avê ev ava hanê ka yanî menî pey vê meniyanê ka eleqe pey eleqê mudxe pey mudxe ewha bibe însan û were dinyayê û di sê torba de ewha eviyanê ka ku Quran jê behs dike eviya mucîzekî Quraniye ye yanî wî zemanê keskî tişkî ewa nizanibûye. Rast e, aynen wisa ye. Feceale minhu ezzewceyni, minhu min cinsihî, êdî ji wî însanî mêr û jin, ji cinsî wî însanî mêr û jin çêkir û zurriyet bi dov xist. Eleyse zalike biqadirin ala en yuhyel mewta, eleyse Allahu biqadir ala en yuhyel mewta, bela ya Rabbî bela bela bela. Erê ma ew Xwedayê ku hûn Bi vî şiklî çêkirine nikarî miriyan ji nû ve sax bike in çima heşr malûm ev tev li ser inkara heşrê ye, inkara hesabê ye, inkara ezabê ye û malûm ev e bêjê ku însan ne başî boş û beyhude û bê bê bêfayde û bêhîkmet nehatiye xuliqandin Xwedê Teala bi van ayeta ji me re eşkere kir. Em derbazê tefsîrê bin înşallah. Belê. Dibê kella red'un red'un an îthar dunya alel axire keennehu qîle irtedi'û an zalike ji vî tiştî bên red'kirin, ji vî tiştî xwe dûr bikin, ji dev ji vî tiştî berdin, we tenebbehû ala ma beyne eydîkum Guhê xwe bidin, hişê xwe bidin wê vê tiştê ku pêşiya we ye, Minel mewtillezî indehu tenqeti'ul aciletu ankum, li li cem wê mirinê ew dunya acîle, dunya faniye iyê ji we biqetê, we tentaqilûne ilel aciletî, û hûn ê bêne neqilkirin, bêne zivirandin, bêne çûyîn, bêne ajotin bi bel acîla, Malûm axireta ku elletî tebqewne fîha muxelledîne. Belê. Kella îza belegatit teraqiye, Damîra belegat heye û merci'ê wê ne mezkûr e, dibê eddamîru fî belegat raci'un linnefsî we in lem yecrî leha zikrun, welew ku di zahiren derbas nebûye, lê di kelamê ereba de lefzê nefsê derbas nebê jî damîr raci'ê balê dibê. Li'enne el-kelam ellezî weqe'et fîhî yedullu aleyha, Deyla me jî yek şi'rekî em ê bînin ku di wê de jî bi rastî hatiye gotin, heşrecet, heşrecet hatiye gotin, digel ku nefs derbas nebûye, raceyek bal wê ve ye, Ema wî ma yugnî thera'u anil feta îza heşrecet yewmen we daqa biha es-sedru. E ma wî ye, e ma î, ma î yanî yê ku ew ew ê ewa ku mensûbê bal avê ve, ew pîreka ku wekî avê ye şubbihet bil ma'i li sefaiha. En-nisbetu ilel ma'i mawiyun jî tê gotin, maiyun jî çawa ku me got kîsaun en-nisbetu ileyhi em karin bêjin bi wawiyê em bên bi eslê xwe wawê jî û bi hemzê jî çi dibê kîsawî. Esas seda min xeyrê hed evê şerê aneka Hatemê Teyî Diya wî lê lewme dike, dibê kurê min tu pir malê xwe xerc dikî, dîsa neke malê xwe xerc neke. Îca diya xwe teşbîha wê bi avê dike, mayî ya mawîye mayîye to dibêje dayê dibê yanî ku meriv mire ev mala nika ji kê re bimîne qîmeta vî malî çi be? Aw ya dibêje. Dibê el ma yugnî therau anil feta çi çi feydekî bidê fetayê a îza heşrecet yanî îza heşrecet en nefsu yewmen we daqe biha es sedru belê îza heşrecet el yewmen el nefsu yanî ku em we daqa biha es sedru. Yanî heşrecet yanî wexta ku xerxere bike qirik yanî wextê qirikî însan ê bimire Ew malê ku jê bîne wê çi bike jê malê. Ma tiştekî wê fayda bidê tune yanî. Belê. Xweş. Ve teqûlu erebu erselet mesela. Bê carna tê gotin erselet. Erselet dibêjin û merci'ê erseletê zikir nakin, yuridûne ca'el meter. Ve la tekadu tesme'uhum yezkurûne semae. Qet behsa baran û asîmana nakin, dibê dibên erselet. Yanî erseletil sema'u a. Erselet sema'u el metere dibêjin. Zamîrê racê bal semayê dikin lê belê qet behsa wê nakin yanî zikir nakin ha bi eşkerekî behsa wê nakin. Ev me îsbat kir ku zamîra belê beleget racê bal nefsê ve ye. Yanî merce'ê zamîrê nat be zikirkirin jî dibe meriv racê bal ve bike belê. Aynen wisa. Et-teraqiye el-izam el-muktenifete Dorpêç kirine li thagretin nehrî an yemînin we şîmalin. Ew ew gozelok me dibêjin ne nika bi kurmancî çi tirqû e. E. Gozelîk e nîne? Gozelîk e belê. Da ev bibê tire dora qirka meriv tev yanî wekî çiqurkî ye dora qirka meriv stiyê meriv de yanî. Belê. Ew dire yanî ew eştiyê dora qirkê ya qirkê. Hinekî ew ew merhela dawî ye ji bo ku nefs ji wê de ku derket îca îş wî xilas bîne tiştek namîne. Belê. Zekkerahum su'ubetel mewt ellezî huwe ewwelu merahilil axire. Zehmetiya mirina ku merhela ewwel e, merhela pêşî ye ji merhelên axiretê, ji qonaxên axiretê, hîne tebluğu ruhu et-teraqiye, We dena zuhûquha û nêzîk bû çûyîna wê em bêjin hilkişandina wê. We qala qadirû sahîbîha ev çi çi dixwaze vê dê bêjê? Dixwaze bêje damîra qîle na ew failê qîle damîra failê yanî ew failê qîle yê qail kî ne? Qail ew ên ku hadirû sahîbîha ew însanên ku hadirê sahibê nefsê yanî ew ê ku dimrê hevalên yê ku dimrê. Îca we huwe sahib kî ye? El-muhtederû. El-muhtederû ew ê ku li ber mirinê ye. Îca qale hadirû sahib ye bedel ji pêş wan hadira jî ba'duhum li ba'din. Ew ji hev û du re dibêjin. Ew ba'duhum li ba'din beyana failê hadirûyê ye. Ew ê ku hadirê li bar sahib dibin ew kî ne? Ew ba'duhum li ba'din. Ew ê ku ji hev re bibêjin men ra Gelo ti kesî nav wan de. Ew dibe ku me bedel, bedel, bedel ji ber hadirû va, bedel. Ji xwe ew yanî beyana wî failê hadirê kî e. Ba'duhum li ba'din bedelun min hadir. Tamam, way çi bû, tamam. Way dibe. Belê. Wa men raq. Îca çi qale hadirû sahibîha? Çi dibêjin? Dibên ji hev re, ji hev û du re dibêjin men raq. Gelo ti kesê ku eyyukum yerqîhî mîmma bihî Heye. Ev got me li gora vê me got ev ê ku hadir dibêjin weqîle, malûm ew mana di dua ye, huwe min kelamî melaîketil mewtî, yanî ew raq êca ne mana ruqîye ye, belkî ew raq mana hilkişandin e. Dibê eyyukum yelqa bi ruhî gelo ev yê kîjan ji we ye yanî kîjan melaîket e yê ehlê melaîketê rehmetê ye yan ji melaîketê ezabê ne lê mana ewel rasttir e belê ew mana ewel tê tercîhkirin. Wela tê de ev yan bêjim yanî texmînen wexta ku yekî meriv dimire meriv temam li dora wî ye şe ecele bikin wî bînin doktor gavî doktor bikin. Te memraqîn ewana ne yanî tiştê ku ser çavê merve yanî. Ew xweştir de ew mana xweş e belê mana xweş e. Seyda çi dide îfadekirin ev mana ewil Eyyukum yerqî ma bihî yanî ev gotin çi gotin zaten ev tiştik edetî ye tiştik normal e însan nexweş dikeve mutlaqa wê sebebiyetê lê bikin wê pirsa doxtora bikin yanî ev tiştin dî didin dide îfadekirin. Wekî çi tas? Yanî weqîle men raqin ev yanî ji ber ku tiştik normal e tabî kî wext nexwe jî bikeve bikeve ber mirinê de jî wê pirsyarî lê were kirin. Yanî ev mana xweştir tê tu bê yanî tê jî tercîh kî. Dî dide îfadekirin yanî kes heya wî xilas bike. Yanî umîdsiziyê de îfadekirinê Seyda dibê kî yanî ku umîd tune yanî kes kî nikare ti tiştekî bike Xwedê çi bîne serê me ew e. Û çima bê emriya Xwedê? Ew çawa? Yanî ê doktor bê bê wela çare nîne ne? Tê tiştek bi dûre dibêjin doktor tê vêga ew de xestexana de bê wela tiştekî em bikin tune xilas ne ew lê dibêjin. Deme son tişta wî ye. Son yolculuğe yanî demek tiştî tune. Belê. Em derbas bin. Belê. Tiştî hûn bêjin heye? Kerem ke. Wezanna l-muhtadaru ennehu l-firaq enne hâze ellezî nezele bihî Ew ê ku ku vêga ew halê ku tê de ye, huwe firaqu dunya l-mehbûbe. Ne we, ew firaqa vê dinya ku jê hez dikir, weltefet saquhu bi saqihî, tê me got lingê wî li hev dikevin, weltewet eleyha dikevin ser hev û din, inde elezil mewtî. Elez çi bû? Elez mana yanî şiddet. Qeleq, xifet, eleq, yanî qeleq. Qeleqa mewtê, ew, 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 ew em bên zehmetiya mewtê, ew musîbeta mirinê. Wa an Qetadete, belê. Ev mana ku dê kelmekî ê werê, dibê çi? Ey matet riclahu fela tehmîlanî. Demekî yê cara pêşî lingê wî dimirin, yanî rih ji lingê wî hildigirin, ji bo lewre ew wî hildigirin. Ew her du ling wî însanî hildigirin. Îja fela tehmîlanîhî, eger mesela şipiya bê yê ronê ne wa, eger rûniştî bê yê dirêj bibê, yanî ew taqeta wî namîne ha. Weqed kana eleyhima cewalen, çi wekî ev illet e, ji bo çima cara ewel ji wê dê tê kişandin ruh, lewre ket kana eleyhima cewalen, yanî lê wî hildigirin, wî rê ve dibin, ew hereketa wê pê dikirin ew bûn. Sema Cemal mîqrafona xwe bigire Seyda deng dida. Belê. Belê. Kira mêrik û rehma Xwedê lê be na hazir bû yanî eynî zeman miftiyê cîkî bû îca diçû daîma ziyaretekê û diçû ziyaretê. Îca êvarayînê her êvarayînê diçû îca rojkî gelek. Me got lê manekî din îca iltefet es-saqu bis-saqi iltefet eş-şiddetu biş-şiddeti yanî du şiddet hene malûm yek şiddeta veqetandina ji dinyayê yek jî şiddeta Berçûyîna bal axir dibe. Îja ji wê dê dibê weqîle yanî mana di dua, iltefet şiddetu firaqid dunya bi şiddeti iqbalil axireti bi ev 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 qewl mebniyun ala enne saqe meselun fi şiddeti yanî saq kînayetê ji pêş şiddetê ye. Çunku şiddeta însanî bi saqî bûye. Belê. Wa an Seîd ibn el-Museyyeb huma saqahu Îca wî gotiye na, gotiye murad pê ew saqên destê wî ne, hîne tuleffanî fî ekfanîhî. Allahu alem. Çaxê ku tên pêçandin di kefenê de bê wek ku ev e bê bê tişt dimîne yanî wekî bê nikare bilabitê ha bilabitê. Yanî wê kesê saq û bi saqî Û dikin kefen lê potî dipêçin kefen lê dikin. Yanî mana kefen lê hat kirin û mir yanî ha ev mir. El mesaq wekî me gotî mesderê mî bû bû çiwak jî şertê bal wê dike ey yusaqu îlallahi we îla hukmihî belê yusaqu îlallahi we îla hukmihî belê yanî ev beyana sewqê dike çima tê sewqkirin bal çima tê ajotin ê malûm tê sewqkirin bal Xuda bal hukmê Xuda bal hîsabê bal qiyametê ve. Fela seddeqe wela salla kî yanî el însane ew însanê ku di fî qewlihî eyehsebul însanu en len necme'a îzamehu. Çunku ew yê din tê cumleyê mutarî de derbas bûn. Serê destpêkê de di ayeta siya de Xwedê Teala dibê eyehsebul însanu en len necme'a îzamehu. Ne wa? Ya eyehsebul însanu en yutreke sudan. Yanî ev damîr malûm racê bal însanî ve ye. Ha. Racê bal însanî ve. Fela seddeqe wela salla. Belê wela salla. Îca ev yehsebul însanu en yutreke sudan ve huve matûfun ala Yes'elu eyyane yewmel qiyameti. Dîsa vê de jî ku me got yes'elu kî ew însan yanî ha. Çawa yes'elu eyyane yewmel qiyameti? Yanî ey la yanî efwen efwen got fela seddeqe wela salla. Yanî yurîdu enne faile fela seddeqe huvel însanul mezkûru fî ewwel sûreti inde qewlihi eyehsebul însanu en necme'a îzamehu bi delîlî qewlihi eyehsebul însanu en yutreke suden liennehu tekrirun lil ma'na ba'de tulil kelamî. فعلى هذا الفاء عطفت هذه الجملة على جملة قوله يسأل أيان يوم القيامة تعجبا من حال الإنسان يعني سأل أيان يوم القيامة لبلي أري سؤال دكي ودبي كروجا قيامة كينجي لقلبي فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى يعني يسأل إيه وما استعد له إلا ما يوجب دماره وهلاكه ما استعد له تشتكي حاضري نكريه Amadeyî nekiriye ji bo wê rûyê tişta ku jê dipirsê ku yewmul qiyame ye, illa tişta ku yucîbû demarehu ve helakehu lewre ti qenciyekî wî tune. Îla axirî. Belê. Weş. Êca me got la seddeqe wela salla wê di ji di mana lêxê. Mana la seddeqe eger mana îman e, mana ey la yuminu bil be'sî, nexwe fela seddeqe bil resûlî wel Qur'anî wela salla. Û yan jî yê duwen yurad e, fela seddeqe ji sedeqedayîn e ha. Eger fela seddeqe yanî îman bi Dîne zekatê daye û ne li mêşkê ye. Ha yanî ne mal daye yanî la seddeqe tesedduqayî nekiriye, bi mana la zekkahu zekatê nedaye û wela salla mêj nekiriye. Çunku malûm ferqa wan çi ye ba her du mana birayên delal? Ferqa we ev e, yanî gelo ev fela sedeqa wela salla murad pê Ebû Cehl yanî yanî wekî bê esil yanî kafir e yan ew mislimanê mu'minên gunehkar in a duê de îxtilaf heye ha duê de mesele ew e ya. Çunku eger te got la sedeqa zekat nedaye demek ev bê murad pê ev mu'minên gunehkar mislimanên gunehkar. Lê ku bêjê wela fela sedeqa çixwe tesdîq in yanî malûm ev e yê bêjê weqîle çixwe nezet yê Ebî Cehl in. Ebî Cehl e yê wî ku ew û wekî wî. Yetemettar, yetemexter, yetemexter û eslû yetemettetu ey yetemeddedu xwe dirêj dike çima? Lienne el-mutebextire yemdu xutahu yanî wî ku bi fors û bi tekeburê hereket dike tê tevdigerê çi dike? Mesela bên lingê xwe dirêj dike. Weqîle huwe minel-meta we huwe zehru Çima yetemetta yanî wekî ku pişta xwe ew dike? Li'ennehu yelwîhî yanî ev çawa murada yê dûn dûn nêdî. Li'enne el-mutla yemuddu xatahu ve qîle huwe minel-metta ve huwe z-zehr. Yetemetta yanî zehr. Li'ennehu yelwîhî hûn çi bên bêjê? Seydayê ma Cemal, Silêman Cemal. Ew însanê ku ava vî awayî kafirbar de ew yanî ka bi quretî kîbirlî dere yanî wexta ku dere jî sirta xwe sista xwe zehra xwe li alîkî dixe yanî wisa rast naçe ha yanî wekî ku ez însana wekî te kiştim ha. Yanî wisa rast dûz naçe. Dûz naçe. Yanî wisa hereketa dike yanî wekî dibê yanî wisa erê lo yanî tê ku xwe dihejînê bê mane yanî. Yanî sirta xwe li alîkî dixwe ev dike. Milkê xwe pê da dekî paş da te sirta xwe dike wisa ev dike. Te gişk dike. Lê tişkî bo da Sêdayê Mela Cemal. Sêdayê Mela Cemal e mîkrofona wî deng dide başka tiştekî tine. E jê ra ya bira dengê wî tişkî kêm ke ya dengê wî kêm ke ya bigire. Tamam. Key dixwaze tiştekî bêjî ji wê. Ê bira bêje bira bêje ema tişkî dengê wî kêm ke ew ew xiştexiş jê naya. Tevî tirsan hewt bêje. Tevî tirsan hewt bêje. Ah, ana tu çîşkî kêm bikî, tu çîş ah tamam. Awa baş, belê. Ve fil hedîsî îzâ meşet ummetî el muteytae ev tînê ku eve muteyta hatiye îstîmalkirin di. Hedîsê de jî dibê Îza meşet ummetî el muteyta'a yanî wisa bi tekebur rê ve çû ve xedemetûm Faris Faris we Rûm yanî ku feth kir fetha fetha bîlada kirin û Faris û Rûm di bûn di xizmetê wa de wî çaxî yanî dibê te î problem werin serê wa çûku ew jî xwe ji Xwedê dûr dikin feqet cu'ile be'sun beynehum yanî îyê di nava wan de Iyê problem çêbê iyê bi hev û dibikevin yanî ha ha belê. Yanî ew xwe xwe muselletê ser hev bin hev dikujin. Aynen wisa ha wisa Wekî îro. Beyan dikin belê. Yanî kezzebe bi Rasûlillahî îca mada mana la seddeq we la sella bû çi mana wê xulasa kezzebe bi Rasûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem we tewella anhu we a'rada sümme zehebe ila qewmihi yetebexteru iftixaren bidalike xulasa mana bû ev. Ewla leke, bi ma'na weylun leke. Ev bêje ev ewla qist ma'na weyl, ma'na ezabê ve huwe duaun aleyhi bi en yeliyehu ma yekrehu. Lê bê werê tişta ku xweşa wî neçê. Êca li wê dê li xwarê dibê qale l-Wahidî ila axirihi qale l-Asmaî, Asmaîyyu. Qale l-Asmaîyyu ma'nahu qarebehu ew werê tê dibêjê qale Muhyussunne ve qîle ma'nahu enneke Ejderu bi hada al-azabi ve qîle huve ehaqu ve ewla ev meşhûriyê ma'na ev e ve qîle huve ef'aluhu min el-weliyyi ve huve el-qurbu min el-weliyyi ve huve el-qurbu ha ya jî ewla ji weliyê tê ma'nê ma'na ew weliya bi ma'na qurb e. Êca eger ku wisa bê Esmaî îca gora vê dibêjê dibê ma'na qarebehu ma yuhlikuhu qarebehu ewla leke yanî nêzîk bû li te ew tiştê ku yanî ê te bibê helakê Qale Sa'lebu lem yequl ehadun fî ewla ehsena we aseha mimma qalehu'l Asmaîyyu. Belê. Lê belê hinek jî dibên wekî Raxib mesela bi ewla leke fe ewla bi kelimetu tehdîdin we texwîfin yuxatebu biha men eşrefe ala helakin feyuhessu biha ala teherruzi ew yuxatebu biha men neca zelîlen minhu feyenha an mislî saniyen. Yanî eve tu xilas bûyî Ena xwe carê din nekeve di wê tiştî de. Ve ekseru ma yustamelu mukerreren ve keennehu hessun ala teemmulî ma yeûlu îleyhî emruhu liyetenebbehe litteherruzî minhu. Îlâ axirîhî. Lê ew dîsa jî ew Ğurretü't-Tenzîl yê ew ê, yê yê Ğurretü't-Tenzîl belê dibê çi? El-lefzetu muşteqqetun min weliye yelî îzâ qarube minhu qurbe mucawir fekeennehu qâle el-helâku Qerîbun minke qurbe mucawirin leke bel huwe ewla we eqrebu gotiye. Hat dêne înşallah. Belê. Eyehsebul insanu me got en yutreke suden dibê fexeleqe yanî feqeddere fesewwe feaddele minhu minel insani yanî minhu yanî min cinsil insani em bên feceale minhu sümme kâne aleqeten fexeleqe feqeddere û fesewwe feaddele minhu ceale minhu yanî min cinsil insani es-sinfeyni ez-zekere vel-unsa eleyse zâlike ellezî enşe'e hâzel inşa'e biqadirin ala el-i'adeti ew ê ku ew Xwedayê ew îlahê ew Rebbê ku ji destpêkê vî tiştî ku kiribê Ma haşa ne qadir e li ser îada vî tiştî. Belê, we ruwiye enne Resûl sallam kâne îzâ qera'aha, ev hedîs sehîh e, di riwayeta Ebû Dawûd e, alimê dijî gotina sehîh e, dibê îzâ qera'aha qâle subhaneke bela, subhane heta nîqa dibê riwayeta de sê car e dibê subhaneke bela, subhaneke bela, subhaneke bela ya Rabbî ente qadirun ala en tuhyiyel mewtâ. Lê evê din me'lûm evê din bê delîl bê hedîs bê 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 sened e, En Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem men qera sûretel qiyameti şehidtu lehu ena ve Cibrîlu yewmel qiyameti ennehu kâne yu'ti mu'minen bi yewmel qiyameti Subhanallah di îbareyê jî de wisa xuya ye ku ne hedîs e. Wekû mudxwînî dizanî ku ne hedîs e. Evê te min got tu nîv erebî tu baş ê fehm dikî. Na na Ku tu dixwînî tu zanî ku heqîqeten ne kelamekî belîx e, selîqe û ne gotina Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Ferqa di navbeyna kelamê Pêxember û kelamê dinêke de wekî çiya heye ya dorê nîne yanî kelamê Pêxember rewneqa wî, xweşbûna wî, guzelîka wî belî ye. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra. Belê. Belê. Tamam. Xwedê.